Iara den·naba den·ama? Ua. Ia? Iadose wa·achi dokgipani sokana. Wa·achi dokgipa. Sijokade. Ia gimikan dokani rarasamo? Ia gimikan dokani rarasa we. Silchi aro bolchi wa·achi dokajokona. Degimina iara ia. Ia gimikan matgipa gimikan. Ia zero dakeming maiba chin dongobara. Iako bisong ia siltong dakbachi indake skatimna re·ela bisong iako. Oe. Jobordosti ku·rachakataramo. Jeko angin chikmode. Ayo. Photo ka·nani angane siline. Longjok. Angni bimingko Gauda N Marak ong·a. Acha, August-ni 1 tarikni walora mai ong·achim? August-ni 1 tariko chinga, je somoi chinga ia nokoni cha·e ringe re·angengachim, dadani okamatanigimin, Shillong re·na nanggimin. Indimina chinga dadani nokoni re·angemina angaba chu·prekanga. Indakemina chu ringe re·angemina chinga dadakon ma·sibreja dakaijok, dadabangko ka·o nangaha, chu ringe sokanganigimin angko ka·o nangaha, indimina ka·o nangen bia gari gabo bakbak ineming bia angko agana. Are unon chu ringoba alamalasan ma·siajok, indimina joljol uan unoni re·anga, dadaming jegrika, dada angko manianga, bia angko dokna satna am·pajok chu maina bang·era aro angaba hala ka·angna biko dashboard dokerang aro uda dadarangko namnikjaemina ong·rikbona ino inemina tik take Asanang hospital donggipao angko galon rikjok. Unoni galon rikani gisepo chinga sakgni donga angjongming. Indimina chinga nokchina re·angmitingo chinga aba wakalna sika, pika baksa, indakemina latrine re·na sika, una anga chiring donggipa, dokan donggipa samba, unon highway chapchapon chiring donga. Chiring dongana anga uchi angjok, ja·su muksunaba angni latrine-rangko su·galnaba man·kagen inemina anga re·angemina. Anga ja·su muksujok, wakalejok, aro ki·jok. Indakemina bebena ki·na skangde light dokano donggipa ge·sako oka, ukoba anga dokpretja, nosto ka·ja, galja, pocket-on skangaia. Indakemina pocket-o skangemina anga petinja ja·sua, indimina doba pil·emina, matchotemina doba pil·ora songni manderang angko chadrapaijok, chadrapemina angkode doka, sata, indakemina jak pil kae doka, indakemina bisong angko jobordosti doka sata aro jak ja·a de·tongna am·emina aro so·otna am·emina rongram chichi galonna am·emina bisong angko jobordosti ka·a, indimina angko bisongni jobordosti dakgipa anga na·songna mesokatgen. Iarangko ok skirangko silchi angko nol dakbachi bisong siltong dakbachi nigi, siltong dakbachi bisong angko su·brokemina nigi re·ela jobordosti dakemina, indakemina angko aganbone, ku·rachakbone inemina bisong angko tol·plemba ku·rachakaijok an·tangni dos dongjongba. Cha·u gijakoba anga jokna inemina songni manderangna ku·rachakaijok, bisong video ka·a. Aro angko dokpetpetmitingode bisong video ka·ja, last-osa angko video ka·a. Bisongni dokgipa bosturangara gantong donga, sil donga, wa·a donga, oprok pilerang doka. Kae doka aro bisongo last-osa anga nika, indimina bisongo kukri dal·aba dongachim last-osa anga nika. Baita sakrang nang·kode doka? Bisong anga sakgni angajok, mandera wilwilaijok, angkode songgimik klingatakaijok. Hoi. Acha, nang·ni ua 1 tariko a·sel ong·ani salora, walora, na·a ia Turaoniara baita sak re·angachim? Chinga Turaonide sakgittam re·anga, dadani nokona. Angjong sakgni aro anga saksamo. Dakeming uchi Asanang sokode baita sak ong·aha? Asanangoni chinga uan dada, anga aro angjong sakgni, sakbri ong·aha. Acha, indakemingba nang·ni dadani nang·ko chu·pekdugani gimin ra·oni donangjok. Uni ja·manora na·songara nokchi re·angpilengachim ma Asanangon ma·sigipa manderangni nokchi re·angnani miksongachim? Chinga nokchide re·angpiljok, Asanango anga pekeba, nokchide angni ia skango donggipa abi silse CS Marak donga. Biade mai Silbalgreo, Asanang Silbalgreo, bichimba ja·achi aigen nimina dadako anga ka·o nangpret nimina bia ina sola kana ba chu·peke baksa bamja nimina angniba dos ong·a. Indakemina anga abimangni nokchi re·aigen nimina anga ong·onrakemina re·angna chanchiachim abimangni nokchi chinga. Indakeming da·ode ua nang·ni ong·onani ja·mano unosa ian dakgipa obosta ong·ama? Ong·onani ja·man unosa anga obosta ong·a. Dadamangde unode Shillong re·angahana. Shillong re·angjok. Shillong re·angimina chiade ramaonjok, chiade sakgnisanjok, indakemina chiade Silbalgrechisa tusina re·angna chanchiachim. Acha, indakeming da·ode ua manderangara, songni manderangara nang·ko matchu cha·oba cha·oba ineming jangtokahamo. Indakeming na·a uno nang·ko dra·e ku·rachakatna gita baita sak donga, batbak manderangni bimingko aganbo inenamo. Oi. Uno na·a ua nang·ni manderangni bimingko, nang·ni dadani bimingrangko agangipara iara kakket ong·ama ong·ja? Iarang kakket ong·ja, bisong sawa sawa donga, angade chinga sakbri angbani bimingrangkosa agana, nangba cha·o mansa chinga indi dakdilenga, dadan bos inirang aganbade angade. Bisongni jobordosti aganani giminsa angade, iakode cha·o bebea cha·o dila inede angade. Bisongkode biming ong·ja, nangba re·anggipa chinga sakbri, uarangni bimingkosa angade janapa. Cha·oa nakban chinga sakbri iakode chinga aganjanga iko. Indakeming nang·kode dokjokma songni manderangde matchu cha·gipa inen dokjok. Indakeming dokani ja·manora bisongan nang·kora hospitalchina, maiba police-na pakwatama ma? Police-rangsa kobor man·eming re·baa? Bisongan anga alam lak knaenga, pekobamo titi. Indakemina bisong dokgrinekan, first ban jak bikpil kaeming dokemina, dokgrinekemina, mai mai bosturangchi dokemina angkode. Last-osa video ka·a, video ka·emina last-o bisong doka matchotpile aratpile dokeminasa bisongde angkona police-na kobor on·ata. Indisa ade unoni dokare doka, ma·sijajok, pringo angade hospital-osa ma·siajok. Acha, ua nang·kora bisongara ja·ko jakko kae manchan dokama? Angko ja·am jakkomon jak bikpil kae doka, gangretpile kaemingna angko doka, buduchian. Indakeming da·ode bisongni dokna ra·bagipa jeko aganode silchi tarie ine aganagenmo. Gantongrang donga, rod-rang donga, wa·arang donga ine inenga. Uchi dokmitingo nang·ko ja·ko kaeming dokjok. Uni ja·mano ua nang·ni ja·ko jakko kagipakora songni manderangan enge watatama ma police-rang enge watata? Iako anga gisik ra·enga, angko kae dokgipa budukode last-o police-rangsa enga. Acha, ia nang·ni ja·akoba degalchi ua buduko rasokmitingo nang·ni ja·ako ratpakaha, nangeming matataha ine inamo. Iara police-ni dongon ua degalko ra·biteming bisongara nang·ni ja·o jako kagipako rasoteming nang·ni ja·ako matatachimma ma, police-rangni ua buduko rasokmitingo matachim? Iakode degal ong·ja, kukkurimo. Nikenga alamala. Mikron maiba mele maba. Indakemina bisong angko ratani somoi bisong songni manderang rasotachim, dakoba ratpinja, ja·mano ratpu ratpu nana saksa mande rata, ja·mande uba name ratja, ani ja·mansa sakemna police-rangsa, police-sa angni budurangko name ratata. Aro kukkuriba dal·a, aro ia ja·ako kagipakoba, iako man·e ratachim bisong, songni manderang, kukkuri dal·achi, ja·ako man·anggnokchim, ichi police-ni Manderang angko name buduko name rasotatna man·esa anga sa·dikako man·jaha. Indakemingran police-rangara nang·ko ra·baemingra badia hospital-ona ra·baa? Asanangona ra·bama, uchin ra·angama ma Tura Civil Hospital-ona joljol ra·baa? Police-rang angko ra·angchengade ia bisong angko TT su·na nimina maibachi, maichim Asanang hospital-o ra·anga. Ra·angemingde angkode ian joljol unonide Dadongba re·bajok. Re·baemingde Tura ia Civil Hospital-ona angko rimbaijok. Ara Shillongchi re·angenga nang·ni dadaming inenamo? Dakeming nang·kora nang·ni chu pekaeming halak anigimin nang·ni dadade ka·onangeming Asanang PHC donggipa rama bibiro galone donangjok. Uni ja·manon songni manderang nang·ko chagrime dokjok. Ua dokani koborkora nang·ni dadara maidake kobor man·a? Anga ukode ma·siajok, dada kobor man·a, man·jama angade ma·siajok. Pringosa angade ma·siaijok. Dadakoba pringosa nikaijok. Maike kobor man·a, anga ukode ma·sija. Acha, na·a pringo hospital-ona re·baode mikselode gimikkon mande sakantikon made ma·siajok? Oe, anga ma·sijok. Mikronchi alamala niede ma·sijok. Acha, indakeming nang·kode matchu cha·ugipaniming dokbebejokmo. Ua dokani gisepon nang·ko dos griko bisongde matchu cha·ugipa ine dokjok. Uni gisepon da·o ua nang·ko dos griko dokgipa songni manderangkora na·a mai dake, na·a bisongni kosako FIR ka·jokma ka·kuja? Anga angko dos gri matchu cha·ua nimina songni nokni manderang angko dokgipa sakgiparangko anga FIR ka·jok, jemangan angko doka, uamangko anga FIR ka·jok. Indakemina anga iarangko police-rang bisongni rim·emina bisongko, Acha, nang·ni jakora matchu cha·una gita re·angora, bisongni aganani gita sane. Oi. Matchu cha·una re·baaniming nang·kode dokjok. Nang·oniko maikoba bisongara proof-na ba sakkina gita degalrangko ba churi ba budu dakgiparangko matchurangko kana budurangko nang·oniko man·ama man·ja? Angoniko mamungko man·ja, ango mamungba dongja, degalba dongja, churiba dongja, aro matchu nolchiba re·angaba dongja, ua jola haida matchu nolan dongama dongjama, ari chiring donganasa re·anga. Aro angko matchu baksaba man·ja, budukoba man·ja, galaniko mamungko man·ja. Uni gimin angade maike agangen ian angni mamungba ra·anggijanide ian. SP office-o FIR ka·a, bisongko. Acha, indakeming da·ora nang·ni FIR ka·ani gisepon police-rangara ia obostakora sandina ja·ku de·engama, ma de·kuja? Bisong da·o de·enga, de·enga, demina angaba unbaksana mol·molatenga. Police dolrangni gita iarangko rim·emina raka sastiko on·china. Anga police dolrangko ba De da·o ua, na·a badia police station-o na·a FIR ka·ako aganini? Anga ia Tura SP office-on anga FIR ka·a bisongko. Bisong jemangan angko dos griko dos gnang dake doka sata, indimina bisongko police authority-ni gita bisong rim·emina, ia manderangko rim·emina, bisongko dal·a sinjitaniko ba bichalniko ra·bana gita police authority-rangko mol·mola. Adasa sakbri Shillongchi re·angani somoio, jean nang·ni adagipa, chupekani gimin, na·songni adagipa dal·batgipa galoni galangahamo. Iani ja·manara mai obosta ong·achim na·a kan·dike aganna man·genma? Bibin chinga adasi sakbri adani Shillong rimani gimin re·angaming. Unu miting somoi Rongdamoni apsan re·anga, digiminade adan biko chu ringani gimin, ikani gimin. Na·a da·oba ringbataijok nimede, nangana bate ringsimai nime beng·achim. Nura adako ka·o nanimede beba chu kori donga mate, skatang aganimede adaba. Uno abipong dongajokona, Asanango. Una adaba biko na·a dakode, chipeka amjongjok. Na·a ino jerakeba ru·rikbo, jerakeba dongrikbo. Na·a aganakoba ra·ja iniminade, adao a·sanang junction-o galoni donangjok hospital area-o. Degiminade, uno miting bia, angaba main road-on highway-o, uno light bulb-ko oka, light bulb okana angan biko namung, maina skatang light bulb-ko oka ua, kina mo, jamana jiptong muktata iniminade chu·pekiminade, agana. Una angaba, mai daken pangnan aganakon ian, chinguri jongba chonba mate jokona, chingni kattakode knachakki jata daka, unasa. Jip dongaijok angaba, jamno ino bia kina sikan wakal bokroka. Wakal bokrokiminade, jamno kina sikana bia, chiring, dige ringwel dige highway chakon donga, uno. Re·angiminade, biche muksu jaksuiminade, ki·e iba miting somaisa. Angaba, ino side-on donga jokona, public-rang skatang mamungko singching sanchingija. Chajakpimina uko dokaijok, uko nikimina angaba. Iade mai obosta ong·jok, maina indake dakongjok. Mamungko talchingjani gimin, nikimina angaba kenimina katiminade. Ian adani jikgipani nokona, ibaiminade aganijok. Aganiminde adana buchi maiba adani song sakgni silongaijok uno miting maiba WhatsApp kal·ta nonga, WhatsApp kal·tabe angaba phone mamungba dongjajokona, battery low ong·a, gari charge ka·na mora cable melija. Ine a·sesa ino nika, buchi ong·de, buchi phone ka·tiha, inoni adade, jengjalrang sokangna amjok monakon, inoni ibapila, ano. Ibapilimnade, indakesa ian apsan ja·mano pringo, maibanode ibaijoke han angni, hospital-ni ibaijoke han angni nikade, aro ma·sipade. Acha, da·alo SP-ko gronganio na·simangna mai kattarangko SP aganaha? Chinga Gaoda N Marakko matchu cha·ua ine dokani bidingo SP-ko grongani gisepon anga SP-na indake janapaha. Chinga Gaoda Marakko dokani bidingo, aroba uni saknani bidingo, aro uni an·chi joksalani bidingo, uni an·chini gamchatani kri na·song police department-ni bil gita, uni an·chini damni kri rakgipa sastirangko on·skachina sar nang·o mol·molengachim ine aganengon. SP chingna ku·rachakan baksa ka·dongani kattarangko chingna aganchakaha. Iani gimin chinga chingni sar SP-ko mitele re·baeaha. Iasan ong·aigenmo.